paja ko ko. Biasonyo dak pernah nampak dek den di siko ko doh. Lain pulo baranginyo nampaknyo. Hei, hei! Piak, piak, piak! Hei! Hei! Siko lu! Eh, sia lo paja karambia ko? Sosok kenal lo nyo dek den. Apo? Indak, ndak baru nampak doh Uda siko. Ai, tu mangkonyo Uda imbau. Manga den Uda imbau? Taksir lo Uda ka den. Ndak level yo. Uda tahu kau sia den, ha? Idola den dari kampuang den ko. Lah jaleh dek kau. Ha, kalau adiak, sia yo? Hei, hei, ya. Lu tahu lai, mangkonyo batanyo. Kan den tanyo tu. Ha, dangan gua. Oi, urang banyak, pakenalkan diri ambo. Iko bukan promosi, tapi hanyo sakilas info. Iko bukan promosi, tapi hanyo sakilas info. Kecek urang ambo rancak, banyak laki urang nan suko. Pandai ambo mailak, tambah banyak nan tagilo-gilo. Pandai ambo mailak, tambah banyak nan tagilo-gilo. Itu dek karano ambo rajin marawat badan. Sakali saminggu ambo sanam kesegaran. Sakali saminggu ambo sanam kesegaran. Luluran sauna jo spa alah manjadi langganan. Rambuik acok baganti colok, ijan sampai uban mancogok. Rambuik acok baganti colok, ijan sampai uban mancogok. Hehe, lah bauban rambuik adiak kironyo yo, lah gaek adiak kironyo. Eh, Uda tu ndak gaul, itu bukan uban. Jadi? Iko warna rambuik model kini tu jaleh. Model kini baa lo ko, ha? Hei, Uda ko ketinggalan zaman. Ha? Lai jaleh dek Uda. Ha? Tiok hari tu harus ganti warna rambuik tu. Baa tu? Kalau hari Senin, Ha? ha, pakai warna kalabu asok. Ha, tu? Kalau Salasa, Ha? merah jambu aia. Pink ya? Iyo. Kalau hari Rabu, ungu taruang. Hehehe, malah ado warna rambuik sarupo itu. Ah, iyolah barangin paja ko mah. Indak banyak nan iri, dek banyak urang nan kanai hati, bakirim salam silih baganti. Iyo sabana antri. Ado pejabat, ado polisi, konglomerat sampai sopir taksi, dari bujang sampai nan babini, tukang ojek sampai toke jawi. Lai laku lo di pasaran kironyo yo. Lai ndak ota sajo ko. Saluruah golong lo suko ka inyo keceknyo. Dari polisi, tukang jawi. Ayo ndak masuak aka ko. Urang-urang banyak nan iri, kalau ambo alah manggaya. Ado urang nan mangecek, ambo mirip artis Korea. Iko artis ko. Ado pulo nan bakato, ambo mirip bintang India. Kapatang ado nan basorak, maimbau Upiak BRG. Ah, baru mantap. Apo tu aratinyo, ambo cuek tapi tetap pede. Apo tu aratinyo, ambo cuek tapi tetap pede. Ah, lah jaleh dek adiak. Apo tu artinyo BRG? Mantap, Den. Upiak barangin. Ah, jaleh, jaleh. Yalah, yalah. Adiak tu lah masuak angin. Uda kalua angin. Tu kantuik namonyo tu.